Sitten yritän taas päris kena ilma ka Lõuna-Eestist. Väike natuke paistab. Ja tahaksin oma seekordse veebiseminaari kohta öelda, et kuna aega oli teha seda vaheajal õhtuti, siis ja aitäh, et siis kogunes seda materjali päris palju, aga ma ütlesin, et pigem rohkem kui vähem, et eelmisest sellisest veebileidude veebiseminarist ongi uskuda või mitte, aga 2 aastat möödas, et see oli iga 2014 kevad, kui ma käisin välja igasuguseid vahepeal leitud veebileide ja puudutan ka siis töövahendeid. Ja ma näitaksin, ma ütlen, et minu tänane veebiseminar on mul kenasti juba slaidruumis üleval, kus mul teisedki esitlused, aga et mõnda asja siis ikkagi oma silmaga vaatama minna veendumiseks ja vahelduseks, siis panen teile ka siia chatruumi neid linke. Ja muidugi ma ootan ka tagasi siia, sest lihtsalt on huvitav teada, et kindlasti võib siin olla kõike sellist, mida juba teategi, aga nii see on, et üks jõuab varem või hiljem nii ühe kui teise allikani. Ja kõigepealt on mul siis siin pandudki kirja need eelmiste esitluste pealkirjad, et kuna saksa keeles on meil e-konkurs e-õppemängude peale, siis sai eelmises veebi seminaris puudutatud siis neid keskkondi, kus neid saaks teha, et nad olid kenasti siis koolielus olemas ja võite sealt veel järele vaadata, kui on saksa keele õpetajad siin, kes selle vastu huvi tunnevad. Ja siis ma arvan, et 2014 või lõpus või 2015 oli veel see õpetamiseks vajalik materjal kiiresti ja kergelt peaks olema ja siis parimaid e-töövahendeid ühistööks võõrkeelte õpetamisel. Et nendes oli ka sellist palju, palju kasulikku informatsiooni ja kui meil jääb hiigel palju aega üle veebiseminari lõpus, siis võime mõne selle hea tarkuse juurde tulla siis tagasi. Ja tegelikult see vahvad veebikeskkonnad ja leiud ja need kogemused ja ideed. See oli tulvil kõiksugu vajalike toredaid keskkondi, kus siis võis abi leida võõrkeelte õpetamisel. Ja olen siia veel pannud ka ühe õppimismängude kohta saksakeelse esitluse. Aga nii nagu ikka, et kuna olen Facebookis liitunud igasuguste gruppidega üle maailma, mitte igasuguste vaid õpetajate ja nende vahvate keskkondade jagajatega, siis ikkagi aegajalt potsatab miskit silmade ette ja siis ma tavaliselt salvestan ja tegelikult saksakeele õpetajatele jagan ma meie blogis. Aga siin üks üsna viimati ilmunud Lingopad, mitmekeelne sõnaraamat, et tõepoolest selline hea variant ja panen teile ka chati ja küsin, et kas keegi on seda juba kasutanud. Et ta on nii saksa kui inglise keeles, aga tegu on ikkagi siis inglise keele jaoks ja mis mulle väga nagu meeldib, et ega need sõnastikud ei olegi pelgalt ainult sõnastikud, vaid nad pakuvad ka terve, jah just terve hunniku võimalusi, küll siis tõesti grammatika selgitustega ja harjutustega ja maismaloo kohta ja sellel leheküljel siis ka
äriinglise keel ja seal veel õpetamiseks klasside kaupa põhiteemad ja mängud. Nii et ausalt öeldes väga tugev selline tugimaterjal, mida tasuks uurida. Kaja on kasutanud ja kas on midagi sellist kogemust või ideed, mida ilmtingimata oli tore kasutada või mida soovitate siis teistele ka. Ja harjutused on väga toredad. Õpilased saavad end ise kontrollida. Et igal juhul vahelduseks ka õpetaja õpetamis õpilastel selliseid harjutusi anda, kus nad saavad ise süüvida ja ise ka tagasi sidet. Ja kena, väga tore. Siis liiguksime edasi. Nii, järgmine lehekülg. Panen teile ka taas aadressi chattimisruumi ja palun jällegi tagasi sidet, et kas on siin kedagi, kes on seda kasutanud. Kenasti jäänud, see on siin kahe vahele. Speak languages, et see on isegi niimoodi, et on eesti keeles siis jah, et selle sattimisruumiga te peate alt vaatama, et kas seal on näha see everyone, et kui ei, siis jah, see kolmurgast vaadata seda täpselt. Nii, et me võiksime minna sinna speaklanguages.com leheküljele ja tore on see, et see on ka siin on ka võimalus valida, see on eesti keelne ja siis on antud ja häälega võimalusi õppimaks siis saksa või inglise keeles või siis sõnavara teemade kaupa. Siis veel antud võimalus keelepartnereid leida ja ühteist on siis kirjutatud ka nagu üldiselt keele kohta. Andmed on küll mõneti vaata need vananenud saksa keele koha pealt, aga vähemalt on esindatud paljud keeled, inglise, soome, vene, prantsuse, itaalia, hispaania. Ja sobib taas õpilastele kasutada anda, mis iganes, kas kodus või kordamiseks või ka tunni elavamaks või vaheldusrikkamaks muutmisel. Speaklanguages.com oli see. Kas on keegi kasutanud? Ei vist. Jah, aga eks kõik need allikad võtab ka pisut selles suhtes aega, et on küll mitmed ideed, kuidas saab kasutada või ju mingi tunni osa rakendada ka õpilased nii nimetatud ekspertideks ja saada seda tagasi sidet näiteks kiiremini ja mis veel, või siis ise uurida või lasta koduse tööna või eraldi projekti tööna, et saada infot. Jah, just. Nii, siis kas olete tuttav järgmise aadressiga ja dictionary, kus siis ma pidasin väga vahvaks seda, et see on tõepoolest nii palju sõnastik, et see lihtsalt ei mahugi nagu pähe, et tegelikult on siin üle 2500 online sõnastiku. Ja peab lihtsalt sellel aadressil, mis ma teile edastan. Nii, ma väga vabandan. Tuleb valida
Nagu te näete siit leheküljelt ka, tuleb valida siit ülevalt keeled. Ja siis vastavalt keelele, mis teid huvitab, leida siis need sõnastikud üles. Et kui me läksime siin näiteks eesti keele koha peale, siis on, küll on seal faseloogia sõnaraamat, küll on muidugi eesti inglise ja inglise eesti. Nii, ootab. Et siis on võimalus sealt keelte järgi ise uurida, missugused sõnastikud kõik on olemas. Slängi sõnastik on eesti keeles. Et võib-olla sealt leiab sellist kasulikku just ja kindlasti väärib see õpilastele edastamist, kes on minu arvates väga kiired neid online sõnastike ka kasutama, kui neile vähegi seda võimalust tunni ajal lubada. Siin slaidil on lihtsalt siis näha saksa keele need sõnastikud. Nii, kas järgmine sõnastik tuleb tuttav ette, Pabla? Edastan teile siis jällegi need linkid, kuna siin on taaskord tore vaadata, et leiab igasugust muud materjali, et siin on kindlasti pööramised ka kõik juures. Ma kohutan üle. Ole sellist asja annab, et üha ootame niimoodi peale. Aga nagu siin on näha, et siis on võimalus väga kena teada aspekt, aitäh, et saab ka ise teste genereerida. Ja kas sa oled katsetanud, nii lastus õpilastel teha. Et mulle meeldib alati, et kui on võimalus õpilastel minna kohe ka tõesti genereerima näiteks pööramist mõnel sõnal, et siis on see ainult tere tulnud. Ja siin on tõesti jälle rida keeli, milles saab siis seda pööramist näiteks konkreetsel sõnal lasta genereerida. Ja siin esindatud kõik prantsuse ja vene ja rootsi ja soome inglise. Ja laps saab siis poheselt kontrollida. Nii väga kena, et ma jäid need testide kohte käinud kahe silma vahele. Ja mis minule veel meeldis oli ka, et lisaks sellele siis pööramisele oli seal siis rida väljendeid, mida sai seal siis ka kohe vaadata ja teatud siis teemade kaupa. Kui siis ka näiteid eluloo kirjutamiseks ja tunnistuse jaoks ja äri kirjavahetuseks ja isiklikuks kirjavahetuseks. Kuidas kirja kirjutada? Et tore teada, et siin on sellised võimalused. Nii, kui väga kena aite
Väga kena huvi pärast. Läheksime kohe vaatama. Järelikult oli see siis siin. Testide all ja siin on taaskord jälle kategooriad, ilmselt kus siis mitu testi juba on olemas. Ilukutseliselt näiteks. Ja nii edasi. Ja, et nagu ma enne juba mainisin, et tegelikult on need sõnastikud tõesti nagu terved maailmad, kuhu siis süvenedes saab väga palju keelabi. Nii, siis on siin freetranslation.com lehekülg siis, kus saab siis tõlkida taaskord väga paljudest keeltest. Mitte, et see oleks ka väga suur pakkumine, aga eesti keelest on küll ainult inglise keelt, aga teistest keeltest on seal rohkem valikuid. Ja lubab siis tõlkida kohe selliste teksti lõikude kaupa, et teil on võimalus sisestada siia suuremat või pikemat teksti lõiku. Ja üles laadida isegi erinevaid faile ja siis tuleb valida keeled ja translate. Ja siis ta genereeribki juba tõlke. Ise asi, kas kellelgi on kogemusi, kui õige see tõlke on. Aga sellise allika olin siis endale ka salvestanud. Nii, siis selline suht praktiline asi võib muidugi absoluutselt kõikidele õpetajatele sobida. Et siis aadress, kus on võimalik saada kõik võimalike maakaarte, siis ainult panna pea tööle, et missuguseks variantiks seda ära kasutada, aga näiteks kui seal maade kaupa ja valida, panen teile kohe, siis aina üksi juba näiteks Eesti koht oli väga palju erinevaid, et selline tore koht siis. Max.com. Ja lisaks siis ka veel ajaloolised kaartid. Ja väga hea. Osad olid seal linnadega kaartid ja küll ilma, küll jõbedega, need tasuguse kliima või geograafia teema kohta või siis ja osariigid või liidumaad ja nende pealinnad ja nii edasi. Nii ja siis ikkagi õppemänge otsides sattusid ette kõik võimalikud mängude keskkonnad ja nüüd need kaks esimest sümbaloot on siis tõeliselt esimene ingliskeelne, teine saksakeelne, siis tõelised kullaaugud, kus siis on jah, sellel leheküljel koondatud sümbalo keskkonnas väga suur valik õppemänge, siis hariduslikke. Kolmas on taas kord saksakeelele mõeldud, neljas ingliskeelne, viiendas rohkem sõnavaramängud, aga erinevatele võõrkeeltele ja
võime siis vahelduseks minna vaatama näiteks siit viimast. Learn language. Kas on teil kellelegi sellest slaidilt tuttavaid või keegi on kasutanud? Et minule meeldis ka see Learn a Language, kuna siin on ka selliselt ülevaatlikult need võimalused kirjas, mida siis ühe keele puhul saab õppida ja sõnu ja tegusõnu ja kultuuri kohta, teemade kaupa ja muidugi ka häälega, et kui liikuda siin sõnade peal ja tavaliselt on nad muidugi inglise keele baasil, aga meil ongi juba väga palju õpilasi, kes on esimese keelena siis võõrkeelena õppinud inglise keelt. Nii, need olid siis õppemängud. Siis ma olen siia koondanud sellised vajalike, nagu igapäevaselt, näiteks papers make. Et tihti on ju vaja, et koheselt mingit paperi varianti, mida kasutada ja see on selline vahva koht, kus nagu kõik on õpetajale valmis tehtud aina otsise vajalik, momentil vajalik paperi siis tüüp üles, küll on siin joonitud, küll on siin noodijoontega ja küll ka kirja ümbrikuks kokku pandavad varianti ja ruudulist ja suuremate vahede ja kitsamate vahedega. Üks selline vahva leid. Või siis on tihti, on mul siin teile pandud TinyBNG. Lähme seda ka vaatama. See on siis selline minu jaoks ka selline kiire keskkond, kus saab topo teha väiksemaks, et olen tõdenud, et näiteks e-tüningu keskkonnas annab ikkagi teada, et oise pilt on liiga suur ja siis selles TinyBNG-s on võimalus siis tegelikult väga kiiresti pilti väiksemaks teha. Need on kindlasti muidugi kõiki teisi keskkonde ka. Ja et kaks esimest on siis QR-koodide linkid, kus siis on võimalus lasta QR-koode luua ja seal hulgas ka veebiaadressidelt. Ja siis neid ka nagu lugeda neid koode. Ja eelviimane, nagu nimetust ütleb, on siis keskkond, kus saab kiiresti luua selliseid tunnistusi. Panen sellest näite. Ja kõiki neid muidugi ongi palju teisi variante ka, et kui teil on teada sama tegevuse jaoks mingi alternatiivne veebileid, siis oleme rõõmsad, kui te jagate. Vaatame siis korraks veel sisse siia sertifikaatide loomisse ja kui ma ei eksi, siis selle loomise kohta on ehk koolielus
et tuulikoik ja veel juhend ka olemas. Vähemalt see kõige viimane konsulaadexpletsa.ee, see on kindlasti juhendiga kusagil olemas koolieluskonna. Ja arvan, et Tuuli Koitjärve nime alt leiab selle. Et selliseid töölehtede generaatoreid, neid olen ma ka oma esimestes esiklustes juba jaganud. Nii, kas kui teil on küsimusi, siis küsigem ja võime koos minna vaatama. Aga kuna mul on veel slaide üks jagu, siis momenti läheksin edasi. Ja eks mul ole muidugi need allikad siis nii saksa kui inglise keelele segamini, aga üllataval kombel täna ka eestikeelseid on ikkagi hea pööks. Mm-hmm. Just. Ja kui ma ei eksi, siis oli see ka koolielus valgustatud või oli see minu mingises esituses paar aastat tagasi. Et selline saksa keele õpetajatele abiline aitamaks siis kirjandeid kirjutada ongi siis kirjandi ratas. Ja sellised kirjakirjutamise nõuanded siis teises lingis ja kolmandas. Ja igasugused online testid. Siis sprichwörter generaator on siis selline natukene teissugune vanasõnade generaator, et ta genereerib siis mitte just õigeid, aga siis selliseid naljakaid vanasõnu, mis tegelikult viitavad siis õigele ja on siis võimalus, panen teile siia, võimalus siis nagu ühise arutelu käigus jõuda, et võib lasta paaristööna vaadata, et võime saksa töötajatega korraks sisse ikkata sellele leheküljele. Näiteks minul tuli koheselt, et andale mütsasa teadnen prai, et teised emad rikuvad pudru ära. Ja nii edasi, et siin on lihtsalt, ongi vanasõna näha ja noolekest ja siis saab edasi liikuda ja ta genereerib juba uue varianti. Kas on ehk keegi kasutanud? Ilmselt mitte, aga selline lihtne ja lihtsalt vahelduseks leid. Need Open Educational Resources on tõesti jälle, nagu juba see pealkiri ütleb, tõesti palju allikaid, mida uurida ja kustida, palju materjale. Avab endal ka. Ja taas kord mitmekeelne blogi, et võimalus siis leida ingliskeelsed, prantsuskeelsed, hispaania, saksa, itaalia, rootsikeelseid materjale. Ja nad on siis teemade kaupa. Ja seal hulgas ka siis üks rida sõnastike ja selliseid veebitöövahendeid või äppe, et ei tee üldse halba, kui siia ka oleks teile aega pilku peale visata. Saksa keeles kohe meenutan. On muidugi materjal natuke vähem, aga näiteks teema on seal kenasti olemas ja
ja tundid eesmärgi, vabandust, ettepanekud, kus mina pean teema käsitlemiseks, aga ka autograafia treenimiseks. Autograafi treener on see vaja, jah. Et siin neid leide tegelikult on teisel spritsel. Nii, ja viimane on ka siis saksakeelne selline vahva blogi, kus siis on juba neid leide siis, mida on ära kasutatud tundides ja kus on ka siis kogemused juures, et seda tasuks ka kindlasti vaadata. Inglise keeles olen siin eraldi veel toonud grammatika, mitte grammatika, siis linki. Kas on kellelegi midagi tuttavat? Vaatan, võtsin nüüd kõik võimalikud. Ahah, kenasti tuli. Ja kas on midagi öelda selle Miss English leheküljel? Olen isegi natuke juba segamini. Et eks ikka ole nii, et kui väga otseselt ei kasuta koheselt, siis nii mõnigi kogemus mõnuneb ära ka. Ahaa, mis inglis pakkus siis kõik võimalike töölehti ja sõnavarakaarte ja nende valmistamise variante ka. Ja need pakutud asjad on siin päris sellised kopsakad. Küll välja printimiseks, jah, ja ideesid. Just. No, et siis saavad teised ka teada, et seal võiks otsida siis flashkaarte. Nii siis viimasel on siis neli sellist sõnavara mängu õpilastel. Sõnavara siis selliseks kriitiliseks hindamiseks. Ja tavaliselt on ju mängud need, mis siis nagu õpilastele pinget pakuvad, aga mitte ka kõik, aga need niimoodi oskuslikult otsida, siis suudab nii mõnegi mängu neile ikkagi ette käia. Ja järgmine peaks olema sakeeles. Nendest teine on, kui on mingi probleem mingi sõnaga või keeleprobleemiga, siis kui sisestada sellele leheküljele, sellele ribale siis saab sealt päris ammendava ja ikkagi õige vastuse. Kas siin on? Siin on ka mõned tavad leheküljed, aga kas on keegi tuttav mõne leheküljega siit? Panen igaks juhuks veel teile. Sättiga. Et tegelikult on ju neid tõeliselt palju neid leida, aga ühel on üks asi hea, teisel teine. Et kolmandas on taaskord grammatikamänge ja neljandas allikas jällegi igasugused õppematerjalid.
midagi alati, kui vähegi on aega ja tahtmist vahelduseks hea uurida, et sellepärast ma panin teile lihtsalt need kõik kokku, et teile meenub või miskit tuleb mõttesse totsida või sealt näiteks. Ja lisatud siis veel sellised vahvad saksa keele grammatika mis leitud lauluvariandid. Väga vahva on see viimane, kus saab siis ühe lauluga ka palju-palju grammatikat ära õpetada või korrata õppida. Nii. Ma arvan, et enne kui lähme nende e-töö vahendite juurde, siis ma lubaksin ka veel sellise loo. Ja ma väga tahan teada, kas teile on see lugu tuttav, et lugu on ikkagi mitmekeelsusest. Et see on nüüd see tekst. Et mul oleks väga hea meel, kui kellelegi see valmistaks veel nagu tõelist nalja, aga tegelikult on see tekst, ma arvan küll, et üle 20 aasta küll ringelnud ringi keeleõpetajate hulgas, et kas siin on neid, kes ei ole seda lugu näinud. Et tegelikult tahtsin ma anda ka oma õpilastele, ma hiljuti no näe, kui hea. Minuga nii, et kui mina selle teksti siis ikkagi ette võtan ja seda loen, siis mina ikkagi täiesti naeran. See on siin algus, no väga hea. Et tegelikult saab selle õige nagu tunda kätte siis, kui siis osatakse ikka natukene ikkagi kõiki neid nelja keelt. Ja see nii tõepoolest on, et nüüd on siis nagu lõpuosa. Et see võõrkeelte oskus on väga tähtis ja mine sa tea veel lõpuks ka veel setu keel ja nii edasi, see on teine koht, kus siis mina nagu endale nagu head tujuloon. Aga see on kõik, jah, see on kõik meie kaaslaste loodud. Ma olin selle ka siia ja aendas mind seda tegema hiljuti. Maalehes siis oli selline artikkel nagu keel käib ajaga kaasas. Minu jaoks on need võrukeelsed sõnad niivõrd naljakad, et siis saab ikkagi naerda küll. Et, no võt, jah, see oli hiljuti, see oli veebruari alguses see artikkel. Aga siin oli ka väga häid nalju, et see vanaema siis interneti asemel kasutas siis eterniit sõna. ja siis oli seal terve siis valik, et mis või kuidas võiks need nutiajastu tähtsamad sõnad siis setu keeles. Et näiteks tahvel arvuti, et ikkagi täiesti naljakas sõrmuli puutri ja lippe on siis selline libede ekraaniga sõrmuli puutri. Ja meeldib ka väga see e-post õho muso. Et see on siis õhumusi või traadilda kirjutus. Lindele teedustu on ka väga hea viski kohta. Et seoses keelde kuuga siis tuleb ikka oma emakeele variantides ka nagu teada üht-teist ja kolmandat. Nii, vaatan, kas mul oli siin
ja siis veel oli see Facebookis ringi liikuv eesti keel on vägivaldne. Et see on ka päris hea. Panen selle teile. Ja kas on kedagi, kes seda vägivaldset pole näinud? Ja Üsa Püütri. Puutri. Ja. Et tegelikult on neid päris raske neid setukeelseid sõnu öelda ka. Nad ei olegi nii lihtsad, et see, mina mõistan seda vanaema ikka täiesti. Et internet või eternit või väga kiiresti segamini minda. Ja et me lööme aega surnuks ja bussipeatuses laseme inimesi maha. Uued asjad on verivärsked, noored inimesed on verinoored ja põletavad elu. Vanad inimesed peksavad keelt ja on surmale võlgu. Me sööme verikäkke ja verivorsti, pool ajast oleme surmväsinud. Ja pärast väikest puhkust oleme taas löögi valmis. Armastame üksteisele pähe istuda ja ennast üles lüüa. Mehed löövad naistele külge, juues ajame päkkad silma ja pohmakaga peale õhupotsas. Aga me hoiame kokku, kui me just surmväsinud ei ole. Et see võib tõesti nii olla. Me hoiame kokku. Nii, aga siis ma tuleksin nüüd tagasi. Selle neljakeelne ma sellepärast paningi slaididele siia, et ma see oma esitluse lõpus näitan ka seda aadressi. Aga slaidpuu.com ja siis kaldkriipsude vahel on people-sõna ja lõpus pärast kaldkriips on veel aimi ja seal on minu need esitlused siis kirjas ja seal saab kenasti alla laadida ja endale siis selle loo kopeerida. Ma võin ka eraldi meilile saata, kui te saadate mulle selle palve. Aga see on tõesti hea. Heaks mitmeks korraks naerutseks. Nii, siis ma olen tänu maalehele jälle leidnud ka need keeletehnoloogia lingid või taaskord artikkeled masinad õpivad eesti keelt ja eesti keele õpetajad on võib-olla rohkem isegi kursis nende keskkondajatega, mis siin on välja toodud. Panin need ka seoses keeltekuuga. Väga kena. Siis ma otsin jälle meili aadressi ja edastan, et keeletehnoloogia linkidest siis on mul siin paksemalt pandud just see dikteerimine mitmes keeles. Et seda ma olen küll katsetanud, et see on päris vahva, see dictation.io, et me võiks minna seda vaatama, panen teile siia chatti ka. Aga ta tahab tegelikult, et läheks Chrome'iga, browseritest siis Chrome'i ja tõesti on selline tore võimalus, et kui arvutiklassi pääsete, siis õpilased saavad ja mikrofonid kenasti töötavad, siis saab lasta ilusasti harjutada. Ja nad saavad siis kontrollida seda teksti, kas see on õige, kas nad nagu hääldavad piisavalt arusaadavalt, sest seal saab valida siis keele ja vastavad sellele ta siis reageerib. Kahjuks ei ole seal muidugi eesti keelt, kui ma õigesti mäletan, kas selle allal vist ei tehtud edasist tööd. Aga dictation.io, seda edastati ka võõrkeele õpetajate liidu konverentsil. Aga igati kiiduväärt lehekülg, kus siis saab toimetada. Ja vahva oli seal veel see, et kui on koma või punkt, siis tuleb see nagu tegelikult sõna või sõnaga öelda, et siis saab sageks näiteks koma ja punkt ja nii edasi, et siis ta reageerib sellele ja vist oli ka noiet saile. Nii, ja ma olen jõudnud siis oma esitluse nagu sellisesse ossa, kus ma tahtsin
peatuda siis nagu töövahenditel, et mis on minu arvates need ikkagi viimaste aastate nagu parimad ja ma tahaksin teie tagasi sidet ka parimad töövahendid võõrkeelte õppimisel ja õpetamisel, et kas pole see ikkagi Quizlet, et tegelikult on asi nii kaugel, et kogu veebimaailm on seda Quizletis loodud sõnavara täis, et kui olla väga nutikas ja püüda sisestada näiteks inglise keeles ikkagi I love English ja seal kohe number ja siis unit ja number, siis on võimalus leida täpselt selle peatüki juurde need sõnad ka veebist. Ja Quizlet, olgu edu sulle aastid, kõike head, aitäh selle veebi või selle testi info eest ja selle linki eest ja kohtumisteni. Ja Learning Apps on jällegi, Quizlet areneb edasi, et seal tekib neid mänge juurde ja tegelikult on ju väga lihtne, et sa korra sisestad selle hulga sõnu ja keskkond ju ise genereerib. Nägemiseni. Learning Apps ja tõesti jälle pakub aina uusi võimalusi juurde ja kõik need keskkonnad on tegelikult sellised, et nad on täiesti jõukohased ka õpilastele. Just Learning Apps olen katsetanud ka lausa klasse ja selles suhtes on siis hea, kui nad on sellises kerge süsteemiga loodud sinna, et ei võta seda Learning Appsis näiteks neid salasõnu, mida ta sinna genereerib, vaid saate muuta ju, et teate ise, kuidas need lapsed teil on pandud seal salasõnadega ja muidugi saab ka minna iga kell sinna vaatamata ja Triffide Padlet on ju täiesti, ma ütleksin, et aju vabal sekunditega sa saad luua selle e-seina või nimetan ükskõik kuidas seda e-seina lehte või e-nurgaks või ja lapsed saavad sinna postitada oma tööd või sa saab teha ju reaalajas koostööd. Trissider on selline ka samasugune nagu Ansegaden, et minu arvates, siis tuli ka konto teha, siis on kõik need oma tööd nagu olemas. Aga iga üks saab minna sellele aadressile ja lisada seal kas oma idee või oma mõtte. Mina olen isegi teinud kunagi nii, et lasin teha teatud teemal tunnikontrolli ja siis oli nagu õpetajana väga hea panna sinna kas plussi või miinust ja kui läks miinus, siis et see tähendas, et seal on viga ja sai sinna märkida õige sõna. Nii et nii palju nagu oma kujutlusvõimega lubab, siis saab, ja mulle meeldib ka väga Quizzes ja need Kahoot ja just need ja äkki ka Sokratis ja on ka selle poolest ju toredad, et maailma õpetajad ja õppijad on sinna ju ka nii palju materjali juba loonud. Et tasub, ma nimetan juba seda nagu turul käimiseks, et tuleb minna Quizzesse turule ja kasutada neid õigeid märksõnu ja võib saada nagu väga häid viktoriine kohe kasutamiseks. Et alati ei suudagi luua enam, ja, aga samas saab ju anda õpilastele kõike seda teha. Nii Mentimeeter jällegi minu poolt väga armastatud, hästi lihtne, hästi kiire võimalus tagasisideks või seal on ka täpselt mitmed variantid. Üks on see tulpadega tagasiside, et panete seal, et kuidas tale meeldis see või teine või kolmas, aga siis on kõnemullikestega variant ja seal on võimalus siis lastel pikemalt kirjutada, miks mitte käsitlesite mingit teemat ja
Ja õpilased peavad nüüd midagi, näiteks kuidas nad munapühi oma kodus just tähistasid või midagi taolist. Ja siis tulevad kõik need õpilaste need sisestatud lausekised ekraanile ja siis on võimalus taas kord edasi arutleda või juhtida tähelepanu mõnele veale või korrata niimoodi sõnavara ja mida iganes grammatikat. Today's meet on samasugune nagu mentimeeter, et selle mentimeetri ja today's meeti puhul on ju väga vahva see, et kui on õpilastel, kui on wifi ühendus ja õpilastel võimalus minna. Nendel on muidugi ilusasti internetipaketid, et siis on võimalus neil minna nutiseadmetega, oma nutitelefonidega tavaliselt sinna toimetama kohe oma arvamust. See meeldib neile väga. Et nii mentimeetristudud Facebookis on see siis olemas ja muidugi Kahooti saab niimoodi mängida. Need õpilased on ainult oma nutiseadmetega ja Amsterdam oli ka taaskord väga lihtne. Seda olen ma ka väga palju kasutanud, et tõepoolest üks kõik, missuguse lausede sinna panete. Kas te kogute sõnavara jaoks mingil teemal sõnu seal? Või lausa näiteks oli kunagi kordasin, et missuguse liiklusvahendiga reisitakse iga üksel pidi kirjutama siis miks ja kas missuguse artikliga siis liiklusvahendi. Ja sai niimoodi ka grammatikat nagu elavalt korrata ja harjutada. Ja hiljuti avastasin ma ka sellise keskkonna nagu Quizalize ja selle keskkonna siis juhend ja on olemas ka koolielus. Ja Finlink, no pole paremat keskkonda jälle selliseks teatud temaatiliseks kordamiseks või ka õppimiseks, et otsivadki vastava teema kohase fotopildi ja sinna siis taibutavad, miks mitte ainult sõnavara, miks mitte rohkem informatsiooni kuskilt töölehed või siis ristsõna, et mis nagu võimaldab teatud teemat korrata. Et igasugused sellised ristsõnad, neid on ka, tõin siia lihtsalt selle puslemeikeri aadressi, siis QR-kood on samamoodi selline müstiline võimalus siis infot saada või midagi selgeks õppida, miks mitte ei või see olla lihtsalt kooli sõnavara, aga paigutada see koolimaja laiali ja laps siis peab liikuma ja need koodidega, koodilugejatega siis ära tuvastama. Blendspace on minu mitme aasta lemmikuna. Olen hakanudki koondama siis kõiki interaktiivseid materjale just Blendspace'i seeriatesse, kus siis teemade kaupa on kõik koos ja plussiks see, et sealt on võimalus siis peale klõtsates kohe sattudagi sellele lehele just seda konkreetset asja näiteks toimetama. Kui on mingi teema ja online harjutus teada või on selle teema kohta laul, siis järgmises kastikeses avan selle laulu ja nii edasi ja nii edasi. Nii siis neid ühiskirjutamise vahendeid olen väga tihti katsetanud ja viimati kõige enam siis seda, no nii, ei oskagi hääldada, direct pad või midagi taolist. Et see nüüd see lehekülg, kus on võimalus siis kohe reaalajas mingil teemal lasta kirjutada, miks mitte sõnavara korrata, aga mina nagu esitasin mingi küsimuse, mõnele andsin näite, mõnele mitte ja kõik pidid siis kohe selle arvutiklassis ka sinna kirjutama ja igal õpilasel tuleb selles keskkonnas ju oma värv. Nii, ja siis on see eelmises veebiseminaaris ka lubatud keskkond Go Konkur, mis on tõesti armas ja olen seda veel nagu poolel teel avastamas,
aga ta lubaks, ta on siis selline õpetaja e-töölaud või siis selline keskkond, mitmekeelne, saksa, hispaania, portugali, inglise muidugi, lubab siis luua mõistekaarte, mis on natukene huvitavamad, kui ma seni olen näinud, et saab sinna panna pilti ja saab siis seda mõistekaarti niimoodi esitleda nagu filmina, liikuvana. Siis lubab ta teha beebiviktoriine, siis slaidiseansse, nagu esitlusi slaididega, siis sõnavarakaartega, siis pilt plus, ei, see on see viimane jutt, praegune jutt on siis, üks kirja, jah, panen selle linki ka teile, tulen korraks tagasi, natuke täpselt on aega. Tal on see, jah, sisenemiseks selline pikem aadress. Nii, kohe leian. Ja siis on võimalus teha pilt plus sõna, sõnavarakaarte. Ja mul on siin ka üks näide. Panen teile siis selle Go Concour sellise armsa näite linki, kus on siis näha, et kui klõpsab ta peale sellele pildile, siis see kaartikene keerab ennast ja taga tuleb siis õige vaste ja no see on minu arvates väga armas võõrkeele tundi küll. Muidugi ka teistes ainetes, et seal ei ole küsimus, aga see on täna minul siis kooliellu üles pandud keskkond ja videojuhend ja saate sealt ka vaadata. Nii, aga tundub, et laias laastus on minu veebi leiud siis ja mõtted edastatud ja siin all ongi siis slideboom.com ja kaldkriipsude vahel inimesed ja siis minu eesnimi, et seal on kõik need esitlused olemas, seal on muidugi saksakeelseid, aga iga kõige seal minna vaatama, kasutada, kui te nagu sinna peale klõtsate, siis saate sealt altpoolt need keskkondade lindid ka kiiremini kätte. Ja siis suured tänud kuulamast ja toredat kevadet, mis lõpeb siis suve vaheaga.